Balang puthot rong ajo nangkanglumthu. Lakh throksikep ra pho brown sugar penpen banghini kachingnang. Karbi Lokhimon aron kekroi arat an pinike ning arong arni. Kardom, pini Prime Time abirta along pen Lesangpi Marvelous Rongpharpi, non arju-ik tha birta angton pen. Non malom arve kejang kachimit mepin ajok Kopili alangroi along ketengpon Khandong adem along lang akele kedokok ajok dem alang nangketho pen Bithung Rengthama constituency arlo pen Rongkhang constituency arlo along prekjam arong along puthot hem lang kanglum. Kopili alangroi alang kangbak pining angbong non pen phongni aphong plengtanglo. Kedamtang alang kethe kevang sitame Bithung Rengthama constituency pen Rongkhang constituency arlo alongsi prekjam arong along lang lutsai anpinlo. Kedamtang apor ahut sitame lang kanglum pen kesung kephodun arat atum ahem chepame un-elang pen puthot non sitame kedamtang niphai krepho arni pen Kopili alangroi alang nang-ingbak thusi puthot rong ajo an sitame lang nangkanglum nangpangchengtanglo. Pini anke Rongkhang constituency arlo Hanlokrok ahavar pen kedanglok prekjam arong along ke langsi inglum thai anpinlo. Halapu Bithung Rengthama constituency arlo along sitame ke-ongdung Garo arong along ke langsi lutsai anpinlo. Non amat lang kanglum pen kesung kepho arat atum akangtui muchot adim aklong along ansi kachopangreng amarat api pen kedanglok hem ahormu hortar anta chepachongdamlo. Bangso alang kanglum pen kesung kepho arat atum aphan non amat sorkar pen kahumri dam avelang. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Kedamtang Vosik niphai krepho arni Bokajan Railway Police atum raki ahormu mate brown sugar keneplong. Bangso brown sugar lake inut oso chopathebom asarpimar arideng pensi ke-ongdung araki ahormu Railway Police atum nepdunlonglo. Kedamtang Vosik niphai krepho arni, arni kangsam apor joijoi pen birta kelong ateng pen Bokajan Railway Police atum Bokajan pen Sarupathar adak arsikjit kiri kakuruk asai denglo. Bangso apor ahut ihum Guwahati pen Furkating an kedambom Jana Shatabdi a train isi hini phaive throk throksi anumber angdeng along kakurukdun ahut inut asarpimar amethang jongjong kenangsot ason amung kachethap abag along pen hom krephli sabon ahom longpon. Kelongponlok sabon ahom along kelang tarli pen arlo along brown sugar longponlo. Kelonglok brown sugar hom krephli pen ilin ra gram phokep ra kethom an do. Lapen bangso anam lake lakh throksikep ra pho an do pusi raikom saikhi pen pachinipon. Bangso ahut along kacherapdun banghini aphan nep ingnangponlo. Kachingnangchek banghini lake pinso amen James Achumi lapen arloso amen Mary Achumi pusi pangthekpon. Kachingnangchek banghini angbong so-arlo abangke oso chopathebom lapen bangso a brown sugar Dimapur pen Jorhat ansi keponji pusi than pachinipon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pirthe athak chethe kedo bap bi thengpi thengphrang amek kevang kachingjok ning arong pen kevang asonsi pini Karbi Lokhimon aron akurusar Lokhon Ingti Hensek pirthe hache arni prekjam adim along ingdeng throksikep ra throk kuru chingduk talonpon. Alongri tin kuru chingduk katalonpon asonsi Duarbagori angkang Lakha hini Dolamara Bapuram Tokbi arong Lokhimon adovanpi lapen Dongjem adovanpi along ta alir alon mesen pen talonpon. Sai angdeng ateng pen todap porphai kethom pen kurupo atum kangthir methek pilo aphi thu adap baji throksi apor ahut rat pen Lokhimon aphan rat abanta chimandet aphi baji throksi ra chitim apor ahut rat det pen kangthir methek pidet aphi rong isi riso ejang sarpimar sarlar klimsomar atum Arnam Lokhimon aphan ro-ar chopon. Lapen Arnam asai jutdet aphi lunkan alutun ta biponlo. Lapen lunkan alutun along akehai atum aphan nong-e ronponsi anerlo apor ahut choran isan ning arong pen chojunponsi mesen ingthirjir pen ingdeng 76 kechok ning arong pen pachunponlo. Lason thakthaksi Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar pen kahelo kilometer 18 Langsomepi Lokhimon adovan along ta ingdeng 76 kechok Kuru Chingduk ajaimek kedengpon. Adap pen Kuru Chingduk ajaimek mesen pen ali racham pen talonpon. Labangso Kuru Chingduk amei kangnipon ahut mei kecharipon abang Joysing Teron. Laso ahut alohi aman apeng pen kachophapon Kuru Chingduk production lunsepi Samika Teronpi chetongdunsi Lokhimon akai alamo alunjir parjupon. Laso ahut Langsomepi angkang Sarkari Gaonbura Babu Teron, Langsomepi Gaonbura Bura Singnar, Hini Dovan Longri Langchari amaiphu Mojari Teron, Hini Dovan Longri Riso Ejang Chingrum amei kongchunbang Ramkrishna Singnar lapen bang 200 sosi kebi kethe sarpi sarpo riso ejang kurusar atum chetongdun. Atu Palom Asarjang Lokhon Ingti Hensek amahang kethek arni, lasi itum dak Langsomepi adovan along sitame Kuru Chingduk pu katalonpon. Lasi nangtum kerangke atum kevang pen sitame itum atum kave pen sitame nangkarju labangso alamthe along sitame nanglitum aphan ta churuponlo. Lasi neli lamthe ta ningjepon-iklo, lasi nelitum dak Langsomepi adovan along abangke la Kuru Chingduk pu alamthe abangke aphansi neli pachini thek cholo. Labangso Kuru Chingduk kopi pusi nanglitum labangso Kuru Chingduk pu nanglitum labangso ajaimek talonpon nangkok ma, nanglitum klardak manthan ma? Nelitum labangso ajaimek ketalonpon nangkok ke pini abangke nelitum Kuru Lokhon Ingti Hensek amahang nangkethek pen nelitum aphan pini abangke Lokhon Ingti Hensek amahang theklo pu pen nelitum labangso ning karong kachepi pini abangke kelun kekan thek atum sitame lunpon nangpo, kanpon thek nangpo, mane abangke pachelai thek atum, drama klem thek atum sitame pini abangke lunpon nangpo, kanpon nangpo, pachelai thek atum kangnek kangni tame pini kachingnek chingning nangpo, ning arong chepipon nangpo pusi nelitum Kurusar Lokhon Ingti Hensek sitame nelitum aphan than tekang. Ko-an ma kethek kere ason an chepaklang le pusi nelitum aphan pini apor abang apor nangpilo, lasi nelitum akuru, nelitum aphan nangpulo ajo asai angdeng abangke dengri, nelitum angdang pen le ajat asai angdeng ma pachuntu pusi nelitum aphan apor nangpilo, lasi nelitum laso atengsi nelitum non malomso aphi baji 5 aphrang aphrang nelitum laso bangso asai angdeng abangke kepleng manpo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Vosik niphai 15 arni ajo jirlo porphai 11:40 malom Rangmukrang Terang ahem along inut Jison Teron pu abangphu inghap turdam phlinsi okorjang atum kedo angdeng along mate arum arlo lutdam chok. Dolamara Police Station keparlo Chikong Terang amekar Rangmukrang Terang ahem Vosik niphai 15 ajo porphai 11:40 apor inut Men Phangcho arong amekar Jison Teron pu abangphu kopi kamatha kedo lone ajo pi apor inghap turdam phlinsi arloso atum kabebe adim lutdam chok. Bangso ajok hem arlo kedo okorjang atum kehang jojo det ajok hem along kedo bang kethom apinsomar atum Jison Teron aphan nepcheksi ari akeng ta ingnangcheksi hong chetai along padokoklo. Bangso aphi Dolamara Police Station along birta palesi adim along an raikom saikhi atum paledamlo. Tok pen kopisi keklem ma neli ladak inut banghini dak hem aha along okorjang atum do, hemphi atum do pusi arjulang. To, koson lo la tuve ghotona alam yang than tha. Patuve lapu pen vangdet pen abangke ladak nelitum kebe dolo anke ladaksi lapu ha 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 lasonsi kevang abangke nelitum ta kaphere ma ke musuri hai ta nang-oi laplo ma anke kaphere pen ajok ma lapu nelitum arum nangsi dam-etsi nelitum do-an tame osomar do-an tame kuchebam hetsi kedo abangke nelitum arum nata nelitum aphi phi phi nangdunsi nangplungdun abangke hadak dim ano nek do do. Amonit nangtum aphrang pen chini ma? Oh, ne chini bihek pen ne Rongjangphong si do, ko laso amonit ke Rongjangphong si do, komat ne puthiplo lake Rongjangphong asor ko. Amen abang enta kaphere pen ajoine ma pu thekthedetlo, than thekthedetlo. Amat phi no banghini nangtum aphan nangvang nangpapho ma? ebang abangke kartang pon nangpo pu ke. Nabelo lapen ladak arlo osomar atumsi kebe lapen patumi arni kangsam abangke ladak arluhi atum ta do pusi se nangkachelangji aphan gallbladder stone, laso keso nangchelangji aphansi alanglitum dak boha nangkedo. Jalo amatsi vanglo amat nelitum ajo apor mane tu patumi abangke football match ta do. AFC under 23 match. Amat laso match ta neli langbomlang. Amat langbomlo neli ta mekjangjilang. Amat mekjang mei mei lapusonlo amat an ta chochelang. Mane match langdet aphisi an chopo pu. Laso mek mei ahut apor abangke 11:30, 11:40 lason alomji. Amat vanglo amat ingham nangketu arki batai hini batai kethom lo bon. Amat batai hini abangke neli arjun longle amat last nangketu ekdom arki kethe soli plang pu laso ahut abang amat neli ta memen ne mek prang dak. Amat hong nangchonlo amat nelitum pu pinsomar abang kethom do. Neli abang first hong nangchonlo neli ta ne choi ave. Pu kesang ke rest. Nangliphan tame, nangli kenep hu nangliphan tame nangphuk ser ason do pu neli kelong paklang ma. Asin do ma. Lahenlo ari chimi hai nangkerong ke pu neli abang ta neli chimar ko do nang lahai lo ke. Bangso ahut Jison Teron apo Ramsing Teron pen kethandun ateng ke Jison Teron ke kedamtang ningkan pho aphrang kamatha ajakong kave mate mentally ill akeso cholonglok ajok chiklo ejon pen ephong ke lason damtap damphru titi pusi thanpon. Kani kethom pen baje ta nang abang ke lason nangcheplang nangmandetlo. Keso hedi. Keso asap sap pen. Oh, mane hem dodedet. Nabo chiklo ejon pen itip lason nangchepu do. Netum si chelang, mondir ta langlo, dawai daru gote doctor ahin pen ta netum check up lo, doctor a-report pen ateng dawai ta lang non neli jarong lo si do. Lake non hang si sar aphan le ajuta lang than thik. Ko-an aji ding lo bangso, mane ta keso. Mane, bangso ni depo. Keso he. Ta nanglitum kaprek adim ponpe ma, mane la asabo kamatha ajakong itum pen komche lo ke mati di. Ahok alam tangka poisa dure join pon ke. Oh. Halapu Dolamara Police Station OC Lashkar Ahmed kaningjepon abangke kamatha ajakong kave akeso mate mentally ill penang apot nelitum Diphu an ke ponpelo. Bonta bangso aphuthak katarlip asaisi dengpo. Jongsi sai langno kachoklemji aphansi kamatha pulote nelitum ingsai vekpo lapen keso kachepur ahut kaprek ahem along ta lapusonsi keklemdam pulote ahem asor atumsi adai che-en nangpo puta OC pen ningjepon. ৰাতি অনুমান আপোনাৰ 12টামান বজাত চিকং তেৰাং গাঁৱৰ লাংমুকাং তেৰাঙে ফোন মাৰি ক'লে যে তেওঁৰ ঘৰত কোনোবা এটা মানুহ সোমাইছে। তো সেই বিষয়ে মই মোৰ পেট্ৰলিং পাৰ্টি পঠালোঁ, পঠাই গৈ দেখা গ'ল হয় তেওঁৰ ঘৰত জিৰচন তেৰাং মেনপাংচু গাঁৱৰ এটা ল'ৰা সোমাইছে। তাৰপিছত আমি তাক মেডিকেল কৰাই আনি থানাৰ কাষ্টডিত ৰাখিলোঁ। তাৰপিছত আমি তদন্ত কৰিলোঁ, কৰি দেখা যায় মানুহটো আজি 3 বছৰৰ পৰা মেণ্টেলি অলপ জোৰ হৈ আছে। তাৰ কাৰণে এই বিষয়ে আমি তদন্ত কৰি আছোঁ আৰু চাম কি হয়। এই বিষয়ে আপোনাৰ লাংমুকুং তেৰাঙৰ ফেমিলিয়ে এটা পিটিশ্যনো দিছে। তে আমি এইটো ইনকুৱাৰী কৰি আছোঁ, ইনকুৱাৰীত কি হয় পিছত দেখা যাব। Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.